Pounds of midget, that's when I'm trapping, no capping, had to make my mama happy. I got Louis Gucci, now they look at me funny. They say, Soldier, where you get all of this money? Them niggas hate it cause I'm hot as the sun. Soldier strapped with the automatic. Wih, Dek. Buset, tarik, Dek. Ajib. Wih, mantap. Buset. Strike, double strike. Mantap. Ya, men. Ajib. Mantap. Sahabat mancing. Ini kalau udah Akhirnya makin sore makin banyak ngumpul. dari tadi siang gak ada yang makan. Sekarang langsung double strike. Mantap. Halo sahabat mancing 3, nih si Eko lagi bikin racikan ikan. Udah jadi belum, Cok? Belum. Tuh umpannya lagi diracik. Sahabat mancing 3, umpan udah terkumpul semua, kawan sudah kumpul juga. Mari kita siap-siap mancing, berangkat. Lokasi di sekitaran pesantren Azzikra Gunung Sindur. Oke, kita cabut sekarang. Salam satu hobi. Guys, kita udah nyampe nih di lokasi di pesantren Azzikra ya. Saya tuh dekat pesantren Azzikra. Tonton terus ya keseruan kita. Kita udah sampai nih di spotnya. Ini ya, spotnya emang begini, banyak kacang gondoknya. Ini kita mau nyari tempatnya dulu. Ya, sahabat mancing, kita lokasinya pas banget dengan ponpes azzikra ya. Itu ya kelihatannya. Jadi kita mancing sambil dengerin ceramah.
Oke, ini si Sadam lagi bersihin dulu karena banyak eceng gondoknya, harus dibersihin dulu. Spotnya bala. Kurang panjang, Dam. Sini dah gua deh. Cari lubang lagi, Dam, sebelah situ tuh, Dam. Demi menyelamatkan ikan-ikan yang tenggelam. Sih. Mudah-mudahan banyak yang terselamatkan ya guys. Bang. Lanjut. Tanang sapi banyak banget. Hah? Nggak ada sih. Biasanya banyak yang nggak ada kan. Iya. Sini, Dam, gantian, Dam. Capek ya? Nih, pegang. Tekanin gua. Susah itu. Krebo sedang beraksi. Spotnya bala. Ya, kayak lapangan bola. Awas patah. Oh. Udah, gede-gede. Cukup. Mantap. Mantap dong. Mancing ya. Persiapan. Nah, kita pancing ini. Ketegek. Strike-nya. Umpannya. Oh, teman-teman semua, sama bocah-bocah kecil. Sama bolang juga. Hei bolang. Mantap dong. Buat teman-teman yang belum tahu cara bikin racikannya, tonton di video sebelumnya ya. Nah, segini aja cukup. Kebunnya gede banget, serem. Sahabat mancing, makan gorengan dulu. Laparan.
strike Mas Bro. Wes, mantap. Strike. Wih, Dek. Buset, tarik, Dek. Ajib. Wih, mantap. Buset. Strike, double strike. Mantap. Ajib. Sahabat mancing. Ini kalau udah Akhirnya makin sore makin banyak kumpul. dari tadi siang nggak ada yang makan. Sekarang langsung double strike.